Tolob no gorédde, hók no tuadde tolla no di faredde. Ehón hók tuainnar mazé toiyar ói giyói, Allaye zu gorí diyé, Allaye zaga híyanor mazé fit gorí diyé ebbare. Allaye nusrot gorér, Allaye tarare kamiyab gorér, tará zeçín hókkor uore asé, Allaye tarare hókkor uore rakók. Buijjó niya? Uggúa bukot, uggúa fiçot loi añára hotá hoi no faijjum. Añárar báiyain zin murar bútore asé, zetodin niki Allah razi asé, etodin hono insane, hono kiyé zara borabor dóilla luksán gorí no faribó. Ze bonda bondilla Allah subhanahu wa taala zimma loi félaibo, fojoror nomaz fori mottor, hé bonda bondi tarare hono kiyé zara borabor dóilla luksán gorí no faribó de yián iman, yián óilde biccac. Aijja añárattún imanor komzur de tolla, ei Bormar hókumot loi tará faribó niki? Ei Bormar hókumot loi tará mukabela goríbolla tíaiyé de, ítara ki gorédde, ítara Mondu Busidongottún, Rasidongottún ek zaga ekkán loi faitto, hóde koume tarare sáñt dito. Yá, kein gura foinde hoibo né? Tuáñr góror mazé tuáñr mattún 10 fua asé. Ekkán mesal. 10 zone híine zodi fúañti zodi mehénnot goitto bóliyore, maa bafe cánti yó faito, maa bafottú ferecán ówa no foitto, héçe tin zone hotá manile, háñt zone no mani. Tin zon goróinna óile, Allar kosom, yá tin zone goróddiya. Mesal loi hoóidde. Ar tóile ei duñr Ruáingga asé, háñt báiye zodi hí mili zuli bekkúne goríto, Bormar hókumot no, Bormar hókumor bafottú dua añárar hók añárar di za foitto. Eçe foilla cúrur mazé baforó fua uggúa Bormar hókumot zalem loiyóre Mog bagir loiyóre de, hókumot loiyóre sáde ek ói zagói. Gura koum mone hoilé báci zoggói edde mori zoggói. Zulum goróinna uggúa toiyar ói zagói. Ek lombor biyaram héçe bútore. Yá baade onora kiyal goró, eçe hotá lori zaibo goi. Ei hoilé mottor guccá ói zagói báiyain. Guccá hoó de yián haram. Lekin tuáñra báfi so, Abu Ammar Jununiye Amir sábe hoiyé de, "Ó Ruáingga koum, tuáñra gulittú, nicáttu dure táko." Ho bosór age hoiyé. Subhanallah, ekkán ekkán hotá hoiyé de báiye, beci kimoti hotá. Gabi hotá hoón hoiyé. Ó Ruáingga koum, Arkanottún Rengumot loi zaiyóre zoma goijjé de hín Nifitor mazé. Hín tuaniyóre Arkanor mazé hóssa gora foribó, dhála foribó. Dháilli. Hóssa goijjé, no goré buli hoi no faribó. Ar guli besa kina, hín koumor demakore, aholore, koumore duniyattún nassu nabad goré hoduwa, borbadit félai de hoddé nicá iniya. Yíano hoi di. To besara ore hásorot goródde. E bái walla hásorot goródde, hotá yíanolla aiyédde hotá aijja. Buijjó né? Te aziya onorar fuzzi, onorar báiyain, añárar báiyain, añárar fuzziyain. Ek hoda añárar maa bafe lamba dorai no fare, ekkán suri rai no fare, ekkán gom mikká dorai no fare de. Aziya hé maa bafor fuzziyaindore gidda ókkol hañdor mazé loi loi, keén cúndor cúndor gidda Allaye tarare mila baiyé. Yíano hoiyé, e Mog bagi, e Bormar zalem hókumot, tottú loi toré mariyum de. Subhanallah. Zeén hotar. Hén kobul gorí loiyé Allah subhanahu wa taala. Allaye kobul gorí loiyé íbar hotáre. Gar kec ói zagói, mone raká foribó, insánore mone raká foribó, hásorot gorór de ínor hoiddé. Ziíne hásorot no gorór, ínor honó hoó no forer. Ziíne ducmoni gorór, ítarare hoó forer. Íba maiyafua ók, morotfua ók. Ruáingar zonom to, Ruáingar fua to. Etolla onora kiyal gorí soógoi, e Bangladecór keéngorí azadi loiyé de, Indiaye tarare zodi help no goittó, hotá bec gorí hoó foredde, buzíbolla buli gorí, fottí kilipot hoó foredde hotá yíanolla. Ítarattún beci duk zaitói. Zeén niki añárattún ehón decór azadir hotá félai aró hók kan loiccí de añárattú kiyamot zargói. Añárar honikiyé en no hoódde, Bormar hókumot Ruáinga zat de íba beci deril lóti accíl de, aijja Bortaniya lekí raikké de, Bortaniya hailla bi na. Takriban 100 bosór óibo de Bortaniya azad goijjé de. Hé? Añára házar házar bosór age lóti héçe accílam de hé koum, Ruáinga koum íba. Briticor, Japan Briticor lorai óiye de ho bosór óiye de? 100 bosór? 90 bosór? 120 bosór? Eddur óiye de ri. Añára hé noiya Ruáinga noó to. Añára beci furana zomanar furana Ruáinga. Añárare ínsa gorí ore hók no dedde. Te hín onora Umar Muttahidar mazé bisar di no faro. Allar kosom gorí hoóidde, añí Hasinare beci ador gorí. Íba decólla kessú bec kom goilleyó, Ruáingalla ziyán goijjé yían, Allah íbar jaza khair gorouk. Zibá Cek Hasina Bangladecór rois accíl, maiyafua íbaye e Ruáingar fuaindóre, maa bóinaindóre, rifuzir kemfot zai, kulot loi, ek ottó no háiyaré, ek ottó tuáñrar hábaiyum hoiyé de yían. Cúkur gorá foribó guñça Ruáingattún. Tuáñra de añár fuain boinno de eçé aiccó de, foilla accíl de Ruáinga, eçé de aiccó, añár gorba boni táiba de. Ítara ki añárar fuain banaibó né? Añára honódin Bangali ói faijjum né? Bormar hókumote saá de híyan. E tura Bangali, tura Bangali, tura kala, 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 alussomma, alussomma gorédde híyan lla gorédde. Añára Bangladecór mazé gorba aiccí de hoddinolla muakkatan. Añárattún, añárar hók zetodin no fai, etodin añára zai, duñrai di no faribá, Bangladecór hókumotor hoiddé. Zenen mela mari gosái di no faribá, besa kina ar no goríba. Ruáingar loi sair mot, tin motto besa kina ói giyé goi. Ibá sair mottor mazé. Ibár mazé tuáñra besa kina gorí no faribá. Tuáñra zodi añárare mozlumore amottú besa kina goródde, tuáñrar ekkán endilla azab ai zaibou de. Allaye baade honikka hoi no fare. Allaye saile kun fi kun mazé ói zagói. Allaye saile tuáñrare bout dhilla goríyore sebok di fare. Lekin no douk. Añára híyan no sair. Lekin añárare e ottó ibár mazé zulum no gorón hoiddé. Ruáingare diya foille, Ruáingar hók ziyán asé híyan diyore, ó Bangladecór hókumot, pulic fiyada, Allar waste hoiddé onorare. Ziyán Ruáingar hók boinné, Ruáingar hók asé zobin yíanot, hé hók diyore tuáñra Bangladecór hókumote tarare gosái do. Zetún hók de, no de, no mane, Ruáinga hoiyóre abodon no diyó. Ossé bala zuri dór dór zeki lagodde zulum goríyore. Tuáñrar hañsé Allar torfóttu endilla zulum ai zaiboi de. Ar zulum zulumat. Buijjó né ze? Allah bordac no goríbo. Ói de ek motto, dui motto, tin motto. Yá sair mottor mazé. Ar ki hoitam? Allar waste hoir. Onora añárar bái boinain, añára yó onorar bái boinain. Akhul Islam, akhul Islam. Tuáñrattún añárar laibo, añárattún tuáñrar laibo. Kiyal gora foribó. Aijja añárar uore mosibot aiccí de, aiyér de háilla onorar uore mosibot ait fare. Allattú kessúr homi nái. Yián kiyal gora foribó. Ziín añárar báiyain, Ruáingga báiyain, bóinain, ziyólor mazé raikkó, Bangladecór ziyólot, ó Bangladecór reís, onor nam nodóridde kiyólla? Nodóriyum. Zetúnor dóra fore hétunor dóri hoiyum. Ehón nohoiyum. One Allaré sai, añárar báiyainore zendilla sáza diya onor cén di félaiyé, tuñí héntu hálas gorí diyon hoiddé, yián request gorí dé. Allar wasté onoré yián request gorí dé. Añárar ziín Ruáingga bóinain, báiyain ziyólor mazé thálaijjó, onorá Bangladecór hókumote, iín ziyól hána noó, iín hoborostán hoilé hára zaibó. Ezzonor gaar uore ezzon, ezzonor gaar uore ezzon félaijjó de, ekkána hóñc gorí eró na. Ar ze taráre siyól bañdí ijjó, iín siyól bañdí erá fore de héndilla noó to. Héttor ham nogoró to. Kiyólla to zulum gorór. Az-zulmu zulumat. Wa tudinu tudan. Tudinu tudan. Tudinu tudan. Yián kiyal goríyo. Aijja tuñí añáre zulum goríba de. Háilla binna Allar torfóttu tuáñr uore zulum aái zaibó goi de ettór mazé báfiyor uddú hára no faribá. Zil hoóñri zil hái felaibó de. Átor oñl hoóñri oñloré sabaiyóre hái felaibó, tuñí uddú hái no faribá. Hé zagar mazé córom faa no fore fen. Tuñí Allar wasté rahám goró Ruáinggare. Allar wasté. Allah tuáñre rahám goríbolla toufik douk. Allahumma amin. Yián akéri clip.